أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ХӀурматиял диналъул вацал, хириял бусурбаби. Аллагьас нужер гьаб мажлис къабул мажлислъун батаги. Хваразул мунагьал чуриялъе, чӀагояб балагьасан цӀуниялъе сабаблъунги букӀаги Аллагьас гьаб мажлис. Авараг вокьун, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьевги кӀодо гьавун, гьев жиндилъ гьавураб РабигӀул аввалалъул хӀурматги гьабун, гьабураб данделъи, мавлид, мажлис бугелъул, аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, шафагӀат щвезе сабаблъунги батаги. Гьединго гьел аварагасул нухдасан арал, гӀалайгьиссалату вассалам, гьал жодор баракат нилъее щваял Ибрагьим Дибир, АхӀмад Шайх, гьазулги баракат щвезе сабаблъун батаги. Нуж божа, диналъул вацал, гьоросла жамагӀат, гьаб нужер гӀадинаб рухӀияб бечелъи батананиги, киназулго гьечӀо гьадинаб бечелъи. Гьазул наслабиги ратила гьанир, дида лъала ругеблъи. Цинги дида ракӀалде ккана гьабсагӀат гьав гьанив цеве вахъун кӀалъарав Сулейманица гьабураб гӀелмуялъул вагӀза гӀам гьабун, жамагӀаталъе бицараб бугонаниги хас гьабун, гьел кӀиявго шайхасул наслабазе бугеб ккола гьеб вагӀза гьес гьабураб. Гьанже РабигӀул аввал бугелъулха гьаб, цо аварагасул хӀакъалъулъ дагьа-макъаб жо бицина, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама. ХӀадисалда аварагас абулеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам: «مثل أهل بيتي كمثل سفينة نوح، من ركب فيها نجا ومن تخلف عنها غرق». Дир рукъалъул агьлуялъул мисал бугила НухӀил гамил мисал. Дов НухӀил гамида рекӀарав чи хвасарлъана, рекӀинчӀев гъанкъана, доб нилъеда тарихалъ, историялъ бицун лъалеб всемирный потоп букӀинчӀха дуниялго лъелъ гъанкъараб. Доб мехалъ НухӀица амру гьабун, дос малъун рекӀана гамида, рекӀинчӀо досухъ гӀинтӀамичӀого, досе мутӀигӀлъичӀого, дос малъараб гьабичӀого дол гъанкъана. Гьеле гьеб мисал бугила жиндир рукъалъул агьлуялъул мисалги жиндирги, абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама. Ва гьединго абулеб буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам: «حب محمد وآل محمد جواز على الصراط». МухӀаммадги МухӀаммадил агьлуги бокьи гьеб нужее сират бахъи бугила къиямасеб къоялъ. Гьанже авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, вокьи нилъее сират бахъи буго. Авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, лъай, гьесул тарих лъай, гьесул гӀумру, гьесул рукъалъул гӀумру лъай. Гьеб нилъее дов НухӀил гамида рекӀарал кинаги хвасарлъи буго гьаб дуниялалдаги доба ахираталдаги. Авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, вокьизе рес букӀунаро, диналъул вацал, гьесул гӀумру лъазабичӀого. Гьесул гӀумру лъазабураб мехалъ, нилъеда бичӀчӀула, нилъеда лъазе буго хӀакъикъаталда гьев авараг абураб жоги, гьаб дин исламги, гӀицӀго цохӀо нилъеда гӀемерисеб мехалъ ракӀалде бачӀунеб цебе чӀолеб киниги, цохӀого цо как байги, кӀал кквейги, цинги мажгитги, мадрасги гурелъи бичӀчӀизе буго нилъеда. Жакъа нилъер хӀакъикъаталда гӀемерисезул пикру гьединаб буго дин абураб мехалъ, ислам абураб мехалъ. Гьеб бугин цохӀо как бай, кӀал кквей, мажгит, мадрас абун, гьеб жо гуро дин. Гьеб жо буго дин, диналъул цо рахъ ккола гьеб, гӀицӀго цо рахъ. Цинги гьеб цо рахъ тӀубанги тӀубаларо, диналъ гъорлъе бачизе ккола кинабго рахъ. Нилъеда аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, малъараб жо, гьеб дин, как бай, кӀал кквей, гьеб цо рахъ буго, цоги рахъ нилъеда сундулъго малъун буго мисалалъе. Цинги жакъад мажлис буго гьаниб. Гьаб мажлисалда кин гӀахьаллъизе кколел? Буго нилъер карантин гурищха? Гьаб гьаниб нилъеда лъазабун буго тӀад ругел врачаз. Нужеца цӀунизе ккола, цӀунизе кколел тӀалабал. Гьеб жо цӀуниги, гьебги нилъеда аварагас малъун буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама. Гьеб бачӀун рацӀцӀалъи диналда гьоркьобе. Кинабго рахъ хал гьабун, кинабго нилъехъ авараг цохӀого цо как базеги кӀал кквезеги витӀарав чи гуро. Сундулъго. Рокъов хъизан рукъалъе кин вукӀине кколев? Лъималазе кин вукӀине кколев? Цинги жамагӀаталда гьоркьов вахъараб мехалъ кин вукӀине кколев? Ва хъулухъалда хӀалтӀуда жиндир цадахъ хӀалтӀулел коллегаби, гьелгун цадахъ кин вукӀине кколев? Росдал цевехъан кинав вукӀине кколев? Цинги бодул цевехъан кинав вукӀине кколев? Кинабго цадахъ малъун вачӀарав чи вуго нилъехъ авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама. Гурого нилъеца хал гьабе цо гьадинал мисалазул. Нужеда гьаб нилъер дица абураб жо гьедин бугелъи бичӀчӀизе букӀине рачунел руго мисалал. Цо къоялъ Цо чияс цӀехолеб буго, цо сахӀабияс цӀехолеб буго аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «Я Бичасул Расул, цо пуланай гӀадан йигила, кутакалда Аллагьасе гӀибадат гьабулей, къад кӀал ккун, къаси сардал рочӀун какал ран йикӀунила гӀибадаталда. Амма гьей гӀадан югила, гьелъ зарал гьабулила жиндир мацӀалъ», мадугьалзабазе абулеб буго аварагасда, гӀалайгьиссалату вассалам. Аварагас щиб абураб, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «Гьия финнари», гьей жужахӀалъув йикӀине йиги эй. БичӀчӀулеб бугищ нилъеда? Гъолъул как, цинги гъолъул кӀалал кквей, гӀибадат гӀемер гьабиялъул хал гьабичӀо аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам. Гьедин вачӀана цоги сахӀабияв аварагасухъе: «Я Бичасул Расул, цо пуланай гӀадан йиго, гьелъул кӀудияб цо гӀибадатги букӀунаро гьабулеб, гьелъ гьабунани тӀадкъараблъунги фарз тӀубала, амма мадугьалихъ берцинай гӀадан йигин», – абун. Аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьей алжаналъув йикӀинзе йигилан абун. Гьелъ нилъеда бичӀчӀулеб буго, цинги цохӀого цо как бан кӀал ккун гӀолареблъи. Гьеб буго жакъа нилъер гӀемерал гӀадамазул мекъа ккараб пикру. Кинин абунани, мисалалъе, гьабулеб гӀибадаталъулъ цеве ккарав чиясул букӀуна пикру, букӀуна рекӀелъ чӀухӀи, цинги жив гьабулеб гӀамалалъул азасанги цеве ккарав, гъос хал гьабуларо жив мадугьалихъ кинав вугев. Хал гьабуларо гъос мадугьаласул ракьалда аскӀов кинав вугев жив. Гьелъул хал гьабуларо. Яги мисалалъе рукӀуна гӀаксалдаги, цо-цояз абула, жинца кӀал кквечӀонаниги, как бачӀонаниги, жинца гӀадамазе зарал гьабуларила, жинца гӀадамазе кӀвараб кумек гьабулеб абун, гьебги битӀараб гьечӀо. Гьаб нилъер дин буго кӀиябго цадахъ бачунеб жо. Гьаб гьечӀого добги тӀубаларо, доб гьечӀого гьабги тӀубаларо, хвасарлъи букӀунаро кӀиябго цадахъ бачун гурого. Гьединго цоги мисал. Доб Бану Исраилазул вукӀанила цо чи, аварагас бицунеб къиса ккола гьаб, Бухарияс бицараб кьучӀаб хӀадис ккола гьаб. Цо пуланав чи нухдасан унаго гъосда батулеб буго нухда гьой. МацӀги къватӀибе рехун, къечиялъул кутакалъ гьаб хӀеккараб гьаб влажный ракь чӀикӀулеб букӀанила гъолъ къечиялъул кутакалъ. Гъоба аскӀоб букӀанила гъуй, колодец, ну, букӀиналъе гӀоло гъоба ахада лъим бугебха. Гъобаса гъолъ лъим гьекъезе рес гьечӀолъиялъ, гьав тӀаде вачӀарав гьав жугьутӀас бахъун жиндир галошгун, бахъун хьитгун гъубе, гъуялъубеги бегьун, цӀун гьекъезабун, цӀун гьекъезабун къеч кквазабунила гьаб гьоялъул. Аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, гьев чи къиямасеб къоялъ алжаналъув вукӀинзе вугилан абун. Гурищха, нилъеца абула капураб гьойилан абун. Капураб жо букӀунаро, нилъеца гъодин абиялъе гӀоло, хъубаб, хъублъи букӀуна гъолъул къуватаб. Гьелъ буго магӀна капураб, капураб жо букӀунаро. Гьагъаб нилъеца капурабин абулеб гьоялъе гъов чияс гъодин гьабиялъ, гъосие щвараб хвасарлъи бихьуларищ? Гьединго цоги цо сахӀабияй йикӀун йиго, сахӀабияй, аварагасул сахӀабияй. ХӀадисалда бицухъе, гъоб кету, кету абураб хӀайван, жинцаго рокъоса къватӀибеги биччачӀого, рокъоб кваназе кьечӀого, гъоб хун буго кету. Аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, къиямасеб къоялъ гьей гӀадан жужахӀалъув йикӀинзе йигила абун. Гьелъ нилъеда бичӀчӀана, диналъул вацал, гьаб нилъер дин цохӀого цо мажгит, мадрасаги, кӀалги, какги гуреблъи. Цадахъ букӀине ккола нилъер кинабго, нилъехъа авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, витӀаравго вуго. Гьаб нилъ гӀумру тӀамизе кколеб къагӀида, талихӀ бугеб къагӀида, гьанибги, доба ахираталдаги, абадияб ахираталдаги гьеб малъизе витӀарав чи вуго. Нуж божа, дица цо 10 соналъ цебе бищун дагьаб батилаха цӀалун букӀана гьадинаб цо статья. Гьанже гъодасан гьале гьал цо кӀиго-лъабго моцӀалъ цебеги цӀалана гъолдаго релълъараб цогиги статья. Западалда, Европалда гӀебеда руго хасал бакӀал, тӀад чӀун лъагӀелаз гъоз цӀех-рех гьабулеб буго, талихӀ сундулъ бугеб. Сундулъ талихӀ бугев чиясе. ТалихӀ батуларого гъозда. Гьанже щиб гъозул ккараб ахир хӀасил? Гъо рачӀун руго хӀасилалде, талихӀ буго, цинги Богас абулеб буго гъоз бихьизаруб нухдаса иналъулъ. Ислам абун абизе кӀолеб гьечӀо гъозда, гъозда батила гӀилла абизе кӀунгутӀиялъе. Ну гъоз абулеб жо буго, талихӀ бугин исламалъул абун, жакъа ритӀухъаб, цинги хисизабичӀого хутӀараб дин нилъер дин бугелъулха. Дозул дин хисаб буго, чамалиго батӀияб буго дозул Инжилал, Тавратал. Гьеб жо буго гъоз абулеб жо. Жакъа гьединаб талихӀ Аллагьас нилъее кодобе кьун буго, диналъул вацал, гьеб кодобе кьураб талихӀ нилъеца цо къимат лъалеб гьечӀоха гьелъул. Нилъеца борцунеб жо буго гӀицӀго материальный жо. Нилъеца борцунеб жо буго бечелъи, гьаб дуниялалъул рокъо къокъаб заманалъ халатаб, цинги ахираталда данде ккун, жиндие ахир гьечӀеха. Нилъеда рикӀкӀизе лъала математикаялъ малъун, миллионалги, миллиардалги, цинги триллионалги тӀадехунги руго гьел цифраби. Ну, гьеб всё равно гъоб ккола ахират, жиндие ахир гьечӀеб бесконечный жо. Ну, гьеб рукъи рукӀине нилъеда доба талихӀ батулеб хӀалалъ гьанисо хьвадизе захӀмалъулеб буго нилъее. Нилъерго цо букӀине кколеб иман гьечӀолъиялъ. Гьединлъидал, диналъул вацал, Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги гьаб дин щулаго кквезе. Цинги гьаб аварагасул нухдасан инзе, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама. Цогиги дида гьаниб цо гьарун тӀадкъан букӀана, цо гьадинаб темаялъул бицинеха, гьекъел-мехтелалъул бицейила абун. Валлагьи, дида гьеб жо гьанир ругел чагӀазе гьеб жо абизе кӀвеларо, дица абиларо гьеб. Гьанир абизе ккарал чагӀиги ратиларо цохӀониги. Гьадинаб мажлисалде рачӀарал чагӀи, дица вашего росулъги гьеб гӀемер абуларо. Щайгурелъул, гъоб гьекъолеб-мехтулеб жо хӀарам букӀин киназдаго лъала, чорокаб букӀинги лъала, цинги цӀакъ сурукъаб жо букӀинги лъала, черхалъе гъолъ гьабулеб заралги гьеб кутакалда киназдаго лъала, сундулъ гьанже гӀунгутӀи бугеб гъоб гьабичӀого гьекъеялъулъ? Щай гьекъолеб бугеб? Гьадаб цебесеб поколениялъе щвечӀо дарсал исламалъул. Жакъа ниж кутакал гуро чагӀи ругел, цинги гьекъочӀого, цинги хъалиян бухӀичӀогила абун, гьадал нижее щварал дарсал щун рукӀана гъозиеги, гъоз хӀакъаб 100% гьеб жо гьабизе букӀинчӀо гъозги. Иншааллагь, бачӀине буго къо. Цо къоялъ бачӀина, рихина гъобги, бичӀчӀила. БичӀчӀизегӀан, цинги нилъецаги цоцазе дугӀа гьабизе ккола. Аллагьас гьеб сурукъаб жо, гьеб къабихӀаб жо рихина гьабеги, мажлисги къабул гьабеги. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагь.